if the ANC collapsed and ceased to exist tomorrow, the country would become ungovernable. It's too big to fail. Wayesakuba ngumongameli we-ANC mnumzana Thabo Mbeki uthi ukuba i-ANC ingatshabalala elilizwe alinolawuleka okukuthethe ngethuba bethetha nabathunywa eFreystata ngenzame zokudibanisa imihlambi yalanayo kweli phondo. It helps for many reasons. For preparation, you know who are the witnesses against you, therefore you are able to prepare against those witnesses. Abezotshutshiso kwityala elijongene nososiba jikelele onqunyanyisiweyo we-ANC mnumzana igxeka bamtyhola ngokulibazisa inkqubo yokuba aphendule kwizityholo atyatye kwazona. Botani Mzontsundu kwindawo ngendawo enikuzo sithi yamkelani uvumba wethu ngokuhlwanje. Wayesakuba ngumongameli we-ANC mnumzana Thabo Mbeki wothulele umnqwazi ANC kwiphondo laseFreystata ngokuthabatha inyathelo lokuqinisekisa ukuba kukho imanyano novuselelo ngokutsha kweliqela kweliphondo. Mnumzana Mbeki bemenyiwe sisikhokelo sethutyana seliqela kweliphondo nalapha chithe intsuku ezintathu ishukuxa imiba eliqela neenkokheli zeliqela kuquka namasebe angonwabanga iyantlukwano ye-ANC eFreystata sukela ngomnyaka ka-2012 kanti ingxelo kwelinqa iyalandela. Umbutho iCongress of the People uthi komishoni ejongene nezobulungisa ijikwe yaba ibhola ekhatywayo yepolitiki. iCope ithi yavumelana nomongameli Ramaphosa ngethuba esithi iJSC yayagabadela noko ngethuba iphakamisa igama likaJaji Mandisamaya wenkundla yezibheno njengejaji yongameleyo elandelayo. Isithethi salombutho umnumzana Dennis Bloem ukuvakalise oku kwintlanganiso yalombutho. iCope ithi yambisana nomongameli Cyril Ramaphosa ngelithi ikomishoni yenkonzo zobulungisa igabadele ngapha komsebenzi wayo ngokuphakamisa igama likaJaji Maya njengejaji nokongamela inkundla yomgaqo-siseko. Uthi le komishoni idlala ipolitiki yaye oko akwambiselani nomgaqo-siseko welilizwe. NgoLwesithathu ngethuba umongameli ethetha neintatheli uvakalise ukuba nakubeni iJSC inesiphakamiso kodwa isigqibo sesakhe. That recommendation by the JSC, it's contrary to what the Constitution is saying, that they must propose to the president names, not a name. Lombutho uthi ulungiselela ukubamba inhlanganiso zawo zamaphondo. We are also planning very hard. That's why we are having the 9 provincial structures here, to have our provincial congresses and after everything, then we will have our national congress. Uhambise wathi ujonge ukukhula nanjengoko ulungiselela unyulo lwango-2024. Abezotshutshiso kwityala elijongene nososiba jikelele onqunyanyisiweyo we-ANC mnumzana igxeka batyholo kaMagashule ngokulibazisa inkqubo yokuba aphendule kwezi zityholo. OkaMagashule kunye nabatyholi abali-10 neenkampani ezintlanu bajongene namatyala ngaphaya kwama-70 orhwaphilizo, ubuqhophololo nonaniselwano ngemali kwinkundla ephakamileyo yaseBloemfontein. La matyala amalunga nokunikezelwa ngokungekho mthethweni kwethenda ye-R255 million yokususwa phahla lwe-asbestos kwizindlu ngo-2014. Umnumzana Magashule, usomashishini umnumzana Edwin Sodi kunye nobesakuba intloko yesebe lezokuhlaliswa koluntu umnumzana Thabani Zulu bafake uxwebhu kwinkundla ephakamileyo ngeliphikisa izityholo abatyatye kwazona. Abatshutshisi bamile kwelokuba okaMagashule nobesakuba ngumncedisi wakhe emsebenzini uMorowati Sholota banetyala ekufuneka baliphendule malunga nentlawulo yemali engaphaya kwe-R1 million. Le mali kutyholwa ngokuba yayiphuma kumlawuli weDiamond Hill Trading uphiko
lo mzimpambani. Okampambani udutyulwe wasweleka eSentin ngo-2017. Ithenda yezigidi zerandi yokususwa kophahla lwe-asbestos yayinikwe inkampani Blackhead Consulting ngokubambisana neDiamond Hill Trading ngo-Oktoba ka-2014. Uxwebhu lwakho kaMagashule ufuna ukunikwa uluhlu lwamangqina akhankanye igama lakhe kolu lwaphulomthetho. OkaMagashule umile kwelokuba abezotshutshiso abanatyala libambekayo ngakuye kwaye uthi eli lidabi lezopolitiko. Where someone requires the list, which in the High Court, mainly in higher courts, the ordinarily it is provided and attached to the indictment. I'm not sure why it hasn't been the case in this instance. It helps for many reasons. For preparation, you know who are the witnesses against you, therefore you are able to prepare against those witnesses, but also you know who are the state witnesses, which means you then know who not to approach. Usomashishini umnumzana Edwin Sodi uthi ityala ajongene nalo lisekelezwe kubungqina obuthwe thaca kwikomishoni yokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente, kodwa abatshutshisi bathi uphando luqhutywe ngamapolisa. Ukanti abatyholwa baza kubuyela enkundleni ngomvulo. Abahlali bendawo yogobityholo iEarste Fabriek eMamelodi bamemelela kurhulumente ukuba akhawulezise inkqubo yokubafudusa kule ndawo nesisulu sezikhukhula abase kwenye indawo. Abahlali balo mmandla babasematheni kwiminyaka emithathu edlulileyo emva kokuba le ndawo yabo yathi yahlaselwa zizikhukhula nalapho uninzi lwashiyeka lungenamakhaya. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo ziphinde zabuya izikhukhula kulo mmandla. Uninzi lwabahlali kule ndawo lwashiyeka lungodinga indawo emva kwezikhukhula zango-2019. Kutshanje baphinde bangamaxhoba ezikhukhula emva kwemvula ezimandla. uDora Malachi ngomnye wabo bachaphazelekileyo. Kunzima kakhulu kum, umntu ulala njani kwindlu enodaka negcwele ngamanzi afikelele esinqeni? Zaphanza ke izithembiso zikarhulumente zokubafudusa apha abafunele indawo esisigxina. Kutshanje urhulumente uphinde wenza ezinye izithembiso, kodwa abahlali bathe baphelelwe lithemba ngakurhulumente. We have had a lot of false promises from the officials, but indeed at this moment they are promising, but still we can't take it because they are not giving us an actual date of when the relocation is going to start and which month. As in the city, we have obviously set ourselves the ambitious plan of saying we should have everyone on the floodplains relocated by November this year. Does not necessarily mean that we will start in November. Our plan is to start now with the people who are in highly compromised areas. Umnumzana Thabo uthi bengumasipala baceba ukubafudusa bonke abahlali kulo mmandla yaye bazaqinisekisa ukuba akukho bantu baphinde bagxumeke amatyotyombe kule ndawo. Uthi inkqubo yokukhangela umhlaba wokuhlalisa aba bahlali isaqhuba njengoko bebathembisile ngaphambili. Ubabongozile ke ukuba bathobe izibilini yonke into iza kulunga. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo, kanti masibuyele kwinqaku lethu lokuqala nebelisithi owayesakuba ngumongameli we-ANC mnumzana Thabo Mbeki uthulele umnqwazi iANC kwiphondo laseFreystata ngokuthabatha inyathelo lokuqinisekisa ukuba kukho imanyano novuselelo ngokutsha kweli qela kweli phondo. kaMbeki bemenyiwe bubunkokheli bethutyana beli qela kweli phondo nalapho echithe iintsuku ezintathu khona. Bachithe iintsuku ezintathu bezama ukukhangela isisombululo kulo msinandozele weantlukubano ezigqubayo kwi-ANC kweli phondo laseFreystata. Babiziwe besakuba ngumongameli wombutho uThabo Mbeki njengokhala kwezopolitiko ukuba besisabhokwe sokukhawulezisa le nkqubo yokuhlaziya nokumanya lo mbutho we-ANC. Uthi ke kuza kufuneka iinkokheli ezithe gomololo eziza kuqinisekisa okokuba lo mgama sowuhanjiwe awupheleli emoyeni. Also quality of leadership. Quality of political leadership. In the country, so that I sometimes say, do we have, I'm part of that leadership. Do we actually have the capacity to lead the country to respond to these challenges?
Wabesakuba ngumongameli uThabo Mbeki uthi elilizwe likwintshabalala ngenxa yento kokubana iANC ithe qhusarha nto leyo zafuneka ikhawulezisiwe ukulungiswa uqinisekisa okokuba lo mbutho omkhulukazi kweli lizwe lakazi lase-Afrika uqhubele phambili nokuba likhubalo lokuza nethemba kwabaninzi. We've got a country in crisis. It's in crisis in many respects. The economy is in deep trouble and has been in deep trouble for many years. That's why you see these continuously increasing numbers of the unemployed. It's in crisis if you look at the state, the condition of the state-owned enterprises. Ziphelile ke ngokwinsuku ezintathu okushiyekileyo kokubana eliqoqo liphezulu le-ANC eFreystata liqinisekisa okokuba izindululo ezithatyathwe apha kwezinsuku zibekwe etafuleni zezenziwe zibe into yesiqhelo. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eBloemfontein. Isengumngeni omkhulu ukuthuthwa kwabantwana besikolo eMpuma Koloni babalelwa ngapha yako 155,000 abafunda badinga ukuthuthwa ukuya nokubuya esikolweni. Logama kuthuthwa abantwana babalelwa ku-100,000 kuphela. Esinye sezikolo ezichaphazeleka ngamandla kokushokoxeka kwezithuthi sisikolo samabanga phezulu iSophakama eNqamakhwe eMpuma Koloni. Luphezulu izinga lwabantwana abangafundiyo kwesisikolo kuba bahlala kude. Amagumbi ofundela kwesisikolo angama-20 kodwa asibhozo asetyenziswayo. Abanye bayeka ufunda kuba bangamaxhoba wezaphulimthetho. Abo basafundayo bayasokola kwizifundo zabo. Xa sititshwa asiva le nto siyititshwayo siyakwazi nofika silala apha eklasini ngokutitshwayo. So asikwazi ufunda sihleli ngapha ejojweni kukude. Sihamba emahlathini ngenye imini sakhe saleqwa. Nzima kakhulu ufumana imfundo ngaphandle kwetransport. Sithenga ihlangu elekinyanga. Ziva buhlungu ukuba isikolo sona bendisithanda qha ndibethwa yimeko yoba uyi-long distance uya esikolweni eSophakama ngakhona. Abazali bacela urhulumente ukuba angenelele. Abathe baphumelela bakhwela phaa kwezaa sikolo ubiza 1,100 emotweni. Yehlulakala ke mna kuba ke babini aba bantwana funeka ndihoyene nabo. Izithuthi ezikhoyo azanelanga ukuthutha bonke abantwana abazidingayo. Engakucebisa kwesi sikolo kukuba ngabana bafake isicelo through i-Department of Education nesawuthi sisofikelela kuthi zesisiconsiderishe sihleli no-education. Izinga lokupasa kwesi sikolo luye lisehla kwaye abazali banoloyiko lokuba singavalwa. Njingunomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eNqamakhwe. Iinkokheli zakwalizwi ePhoenix eNanda nakwiingingqi ezinganeno zikwiphulo lokuzisa uxolelwaniso kubahlali bezingingqi kulandela izixholo-xholo zonyaka ophelileyo ngoJulayi. Iziganeko ekutyholwa ngokuba zaziphenjelelwa lucalucalulo ngokobuhlanga zasuba imiphefumlo engama-36 ePhoenix. Iinkokheli zikalizwi zibambe usuku lwezemidlalo ngeenzame zokuzisa uxolelwaniso kuluntu lwale ngingqi. Imizamo yokupholisa amanxeba lolu suku lwemidlalo luhlanganisa abaholi bamabandla asePhoenix, iNanda, Ntuzuma nakwaMashu. Lo mcimbi ulandela izinsuku ezimbili zeingxoxo zokubuyisana ebezibanjwe abefundisi. Kulezi ingxoxo bekuboniswana ngendlela ezehlukene amabandla angabamba ngazo iqhaza ukuvikela ukubheduka kabusha kodlame lwangontulikazi. We've been planning for a number of months to come together and just to show that as church leaders they are united and also for the community to see that we can have fun together. Isulu zodlame namalungu omphakathi awazange beyingxenye yalemidlalo. Abahleli bathi lokhu bakwenza ukuthi bahlose uqale bakhumbuze abefundisi ngeqhaza okumele badlale emphakathini abayishumayezayo. What is the role of the church in bringing communities together, in being places where people from very different backgrounds, racially, ethnically, socio-economically. Abefundisi bathi lemidlalo ibakhombisa okuhle okungenzeka uma imiphakathi ivuma ubuyisana. Siyakholwa ukuthi
lokuhlangana kwethu kunamhla kuma sport noma kwezemidlalo kunomthelelo omuhle kakhulukazi kuthina ngoba sikholelwa ukuthi abefundisi ibona abanikwe nguNkulunkulu amandla okubuyisa nokwenza ubunye kumphakathi nakubazalwane. For the first time, and especially on today, which is a very particular Saturday, all of us are busy, but we have really put our schedules one side to make this an important day and let the people know that we are very much interested in bringing this city together. Abaholi bamabandla bathi bazohlela umcimbi omkhulu wangoNtulikazi ukukhumbula igazi lachitheka. Ungani Gema, Iindaba ZesiXhosa eNanda. Usapho abahlobo kunye noxa bomongikazi obulewe kwisibhedlela saseThembisa uLebogang Munene bathi basakufumanisa kunzima ukwamkela indlela asweleke ngayo. Umfi kutyholwa ngelithi ubulewe indoda ebethandana nayo esemsebenzini kule nyanga. Umtyholwa wazama ukuzidubula naye kwaye ukwimo emaxongo esibhedlela. Munene ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela eMarulaneng ngaseMokopane Limpopo namhlanje. uLebogang Munene utyibelwe njengoba nobuntu ezinikele emsebenzini wakhe. Ukhulele kwikhaya elingathathi ntweni kodwa aphokophela kwizifundo zobongikazi. Uhlatyanyiselwe ngelophisi ngomhla wesithandathu kule nyanga esemsebenzini. What we are thinking, that death is a state death because of the person who killed our daughter. He was the police. He was using the state resources. Omnye ogxaba kaLebogang umchaze njengoba edlamkile. Lebogang was a very lovely friend, a very hyper, more energetic. She was a very talkative one. She loved beauty. Koogxa bakhe emsebenzini ubesebenza ngondiliseko kwaye uqhubekile nokumanya abasebenzi noxaselele kobandayo. All buildings that actually are there, Thembisa Hospital, they must have a meaning to Thembisa staff. It must make sense. I must be able to know that the boardroom there, it's called Lebogang Munene for a reason. uLebogang Munene waqalisa ukusebenza njengomongikazi kunyaka ka-2016 kuze kuthi kangoku sekohlukana umzimba nomphefumlo. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Kanti ke abantu baphefumule ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Ake kuthandazele uthando laqala olalukhona. Hayi olulukhona ngoku lokuvele nje kufika into ethi zibulale okanye umbulale owo umthandayo egameni lothando. Embi lento yokubulawa kwabantu ababhinqileyo ngamadoda egameni lothando. Koza abantu babulawa ngabantu abathi bayabathanda. Imbi ke lonto sengase lo mfana agwetywe. Mina ngithi lento yokubulawa kwabantu besifazane nje kumele bathole isigwebo sentambo labo benze kuba kubuya isigwebo sentambo. Ngoba futhi kuyafana ngoba labantu futhi ubabona sebephuma sebehamba ngaphandle sengathi akwenzekanga lutho kodwa umndeni uyakhala uyalilela isihlobo sakhe sibili. Sengathi lo mhlengikazi angalala kahle umoya wakhe uphumule ngokuthula nomndeni wakhe ududuzeke futhi. Lona owamdubulayo sengathi angathola okumfanele izinkantolo zenze okufanele. Kumbi ngakumbi lento yale gender based violence andiyazi yona into esayenza emadodeni bangabayintombi. Hayi andiyazi mina ngumphefumulo wakhe ungalala ngoxolo justice for umongikazi obulawe on duty. Amadoda kulezi insuku asenonya nenhliziyo encane ayabulala. Hey, hayi madoda engathi kumphefumulo wakho ungalala ngokuthula umndeni ududuzeke. Awethu masiqha kulo ndawo siyabuya kwakhona ngomso kamnandi.